ATO zonasında kerginlik. ATO zonasında keçken kün devamında üç ukrain arbiyi elâk oldı, sekizi yaralandı. Vaziyet kerginleşti, boyevikler ateşni bir 90 kere açqan edi. Ukraina Silâlı quvetleriniñ bölükleri qarşılıqnı köstermege mecbur oldı. Mariupol yönelişinde vaziyet eñ kergindir. Anda Şirokino ve Vodânoye qarşılıq merkezleri olğan. Tecavuzcılar top, mina atıcı, granata atıcı ve büyük kalibrli pulemötlarnı işletti. Şirokinoda snayperler çalıştı. Gnutovo, Pavlopol, Lebedinskaya ve Talakovka yanında işğalciler 122 kalibrli mina atıcılarnı qullandı. Novotroitskaya yanında terroristler BMP silâlandıruvını işletti. Krasnogorovka ve Marinkağa granata atıcı ve pulemötlardan ateş açtılar. Lugansk yönelişinde boyevikler Novozvanovkağa tanklarğa qarşı raketa tertibatını qullandı. Granata atıcılardan Novoaleksandrovka, Katerinovka ve Krımskayege ateş açıldı. Гаряче вчора було. Tünevin Donetsk yönelişinde vaziyet kergin edi. Anda duşman ukrain arbiylerine qarşı ağır silâlandıruvından bütün çeşitlerini qullanğan. Troitskoyeniñ imayecilerine Rusiye işğalci orduları 152 millimetr top tertibatlarından, 120 ve 82 millimetrli minatıcılardan ateşni açqan. Bunıñ ile 120 millimetrli minatıcılarnı duşman Avdeyevka ve Luganskaya civarında qullandı. 82 millimetrli minatıcılardan duşman Kamenka, Verhnetroitskaya ve Avdeyevkağa ateş açtı. Kamenka rayonında imayecilerimizge tanktan ücüm etildi. Verhnetroitskaya ve Peski yanında BMP işletildi. Troitskaya yanında duşman snayperi faal çalıştı.